Puta a scarogna da. C come C come Dove volete? D come Dov'è la canna? E come E ti scoppia. F come Francesco ha detto che che tu. G come H come Hom! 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 A B C A B C L'alfabeto è questo qui I come In bocca al lupo per il trovare. L come Li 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 la la. L come Sa che mi do tu, sta per la rua che mi c***o si pone in mezzo. M come Mischina! N come Ma non mi guida scallone! O come Oh puta carogna! O come Oh, mi ciò che sei enorme! O come Oh callone! O come Oh, buconi! O come Oh carogna! O come Amore! O come Oh, roca merda! P come Oh bene, sta pipì! Q come Quindi... R come Ragazzi! S come Questo tacciallone! S come Scoppio pergiò! No! S come Non sempre. T come Ti passo su culo, hai! T come Tipo sa cosa? U come Un bravo ragazzo! V come Mi scoppia! V come Vino, vino, vino! Z come Zia, devo comprare il limone e arancio. Z come Se ne fai, va! Ecco l'alfabeto Ora tocca a te.